Salam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe jamé intat Teungku Linto Barô. Nyoe neusaba dilée siat. Berhubung uroe nyoe po rumoh rayeuk that hajat nyoe geuyue seumapa. Seubab adat Aceh nyoe bék tapeukeuneuk, bék lagée bingpho éh di yup tapéh. Rombongan intat Teungku Linto Barô nyoe seulaweuet beuleu lagée uroe jih, mangat geuthée lé poma Pocut Dara Barô, bantai ngon kaso mangat geupeugleh. Nyan adat Aceh, kamoe silakan. Boleh nyan, Teungku. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah lôn pujoe nyang po alam nyoe langét ngon donya, nyang peujeuet uroe lagée nyoe ka deungon malam, nyang peujeuet Adam ngon Cut Hawa. Seulaweuet keu Nabi, saleuem keu insan. Assalamualaikum, Teungku lôn peuphon sapa. Assalamualaikum, Teungku disinoe. Saleuem bak kamoe oleh sanjong sapa. Lôn treun di gampông Siri Patrah Cat Leubeng, lôn langkah keunoe hajat di kamoe nibak Allah Teungku intat seutia. Hajat pih ka troh nibak Allah tanggoh ka sampoe. Nibak uroe nyoe sinoe Tuhan bi mandum ka meurumpok muka. Titah sultan peusan bak kamoe ngon titah lôn nyoe uroe keunoe geuyue sambong haba. Geuyue jak intat nyang pat sidroe buta samlako, jutô cut putroe nyoe asoe istana. Insya Allah, jadi. Teungku Syah Wali nyoe nama samlako. Pocut Sambinoe Nurmalawati nyoe geurasi nama. Ya, ya, ya. Sideh di Patrah Cat Leubeng niko alamat kamoe nibak uroe nyoe, mudah-mudahan keudeh geudong nyoe ka troh kamoe ba. Alhamdulillah. Kamoe jak seurah nibak uroe nyoe bak Teungku Keuchik nyang na di gampông nyoe ataupun bak Teungku Imum nyang na sinoe di dalam desa. Tuan bisan. Teungku Haji Kamaruddin beserta Hajah Syahwani sekeluarga besar meulangkah keunoe, nyoe pat aneuk droe nyoe ka troh kamoe. Insya Allah. Neujak teurimong keuh ngon dua jaroe nyoe keuh jutô cut putroe ka soe kamoe. Dalam peupatai dilée masa saboh droe meunan geukheun proe lé ureuëng tuha. Dan upama jakong kamoe ba keunoe nyoe koh peunasoe, mungken na boh pajoe lôn tuan ba keunoe nyoe mantong musoh. Ya, ya. Adat istiadat lôn tuan nyoe mungken gohlom gét boh. Maklum teungku droe umu aneuk kamoe nyoe lôn kalon sangat that muda. Ya, ya, ya. Cuma dak beda adat na beda neupako, nyang penting sama-sama dari sinoe saboh adat. Ya. Kadang na salah, kadang na salah sikap lôn tuan, oh, jiwoe keunoe kadang sigitu saho. Nyan harapan kamoe bak Teungku sinoe bandum beuneutem pina. Oh, jiwoe keudeh gampông Patrah Teungku pulang keu kamoe, tapi oh, jibalek gampông, gampông Geudong nyoe, nyan harapan kamoe Teungku nyang tu. Insya Allah. Rayeuk that laba nibak uroe nyoe, utamah sidroe dalam gampông nyoe di dalam Patrah. Jadi, oh, noe mantong dari kamoe rombongan jamé nyang troh dari itu, dari Patrah pulang keu gurée nyang po teumpat. Amin ya rabbal alamin. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya, nyang peujeuet laôt ka deungon darat, mandum lat batat beumasoe donya, nyang peujeuet uroe ka deungon malam, nyang peujeuet Adam ngon Siti Hawa. Seulaweuet keu Nabi Muhammad, pangulée umat ban sigom donya. Soe tem meuseulaweuet keu Rasulullah, rahmat neutamah uléh Rabbana. Nyang peurtama phon nyang lôn bri peunghormatan, yaitu keu Teungku Linto nyang ban troh keunoe nibak uroe nyoe ka troh u Geudong nyoe ho ka troh neuteuka. Óh nyan mandum rombongan nyang ka troh datang mandum lôn sanjong sapa. Alhamdulillah, kru seumangat muda samlako, pakon jula that uroe keunoe troh teuka. Janji masa saboh uroe poh 10 teupat, nyoe ka poh 11 lewat barô troh neuba. Peue na roh Teungku pakék nyan jeuem lambat, jeuem maté urat Teungku pareksa. Meunyoe na roh Teungku pakék jeuem maté urat, ka jeuet Teungku Lhat keudeh Cong Para. Nyan jeuem lagée nyan han jeuet taikot pakat. Cukôp meuhambat inoe bak rumoh Pak Haji di kamoe, inoe bak rumoh Pocut Dara Barô, bak rumoh keureuja. Jadi, alhamdulillah, hana masalah awai ngon lambat. Nyang peunteng ka troh Teungku Intat keunoe, Teungku Linto ka troh Teungku ba. Cuman na Teungku kalon Pocut Dara Barô kamoe, sineuk tari kayang tu. Lagée keunoe kalah di Persi ngon Luna Maya. Sinoe di geudong kampung halaman. Dek Nurmalawati bimbang duduk di bawah tenda, duduk termenung menunggu pujaan. Memang Teungku Syahwali, Teungku Linto hari ini terlambat datang. Jadi alhamdulillah, jalan-jalan Kota Siantar singgah sebentar di Tebing Tinggi. Tidak marah ini kalau Teungku Linto terlambat datang. Yang penting di waktu malam jangan duduk sendiri. Kapal belayar ke Pulau Kedah, rubah haluan ke Pulau Simadu. Pantun Melayu cukuplah sudah, pantun Aceh sekarang yang kita adu. Meunyoe kheun ureuëng tuha, sigohlom masak padé dimu, pajoh laju padé bijéh. Sigohlom lancar bahasa Melayu, takat laju ngon bahasa Aceh. Alhamdulillah. Nibak uroe nyoe Teungku ka troh neuteuka keunoe, nibak uroe nyoe nyoe ka troh neuteuka. Jadi, Teungku nyang ka troh neusaba dilée siat. Nyoe lôn tanyong peue na roh Teungku pakèk jeuem lambat nyoe keunoe Teungku pareksa. Adak meudeh pih meunyoe ka lambat. Kon jeuet na HP keunoe siat tapeugah meudua krek haba. Rugoe mantong nyang HP neulhat bak keuieng dum saboh sapo. Pakon hana neupasoe nyang meusiôn pulsa. Nyang murah-murah kon jeuet neupasoe, jikheun meudua goe tapeugah haba. Nyang rugoe mantong bak keuieng HP Teungku lhat. Peureuséh peujabat nyan hana keureuja. Bak kamoe meumada dilée 'oh noe dilée siat, 'oh nyan lôn pulang lom riwayat keunan bak jamé nyang ban troh teuka. Rupanya kreueh adat di geudong. Inoe geudong kamoe, daerah Pasé. Tinggi rupanya. Reudôk rot timu keulah Teungku ujeuen tapi hana brat. Reudôk rot barat keulah ujeuen cit raya. Raya inoe kamoe. Sanyoe neutanyong bak kamoe pandrah keunoe pakon jiteulat keunoe. Peue na roh jeuem lambat keunoe kamoe peuriksa. Ya. Meunyoe jeuem dah keunoe di kamoe Teungku watée han teulat keubiet kota linto merek Omega. Ya, betul. Kadang jeuem Teungku nan jeuem meutewa ka roh neusa roh jeuem majoba. Ka kon salah jeuem keunoe kamoe troh teulat dalam prem sapa lé saya beureucupo ngon dua. Teuma duri na seusoe bajée geuboh jilbab ngon cila Arab lôn cek mulai mata. Oh, iya, iya, iya. Janji poh 10, tiga sidah golom sapan, maka jiteulat keunoe linto baru kamoe ba. Iya, iya. Teuma insya Allah kudrah ni bapa nyoe judo ciputo nyoe ka troh kamoe ba. Teuma na bacut depan na bungong jaroe na kamoe po keunoe salah kada. Pisang na saboh mu saka na singoh kilo, nyan pih ka na kamoe bloe atau saudara baba. Aneuk geubungkôh lé ureueng tuha jadi patrah diubah keunoe, ngabéh soh jaroe keunoe aneuk woe baba. Ya. Nyan ngon ku teurimong seukidar bungong jaroe, na bak kamoe ureueng mu sapeue. Ya. Ada pih malée lôn tuan deungon rombongan, teutap indroe. Nyang penting ureueng nyoe po linto baru ka troh kamoe ba. Alhamdulillah. Beungoh-beungoh keumang ôn geuto, watée cét uroe keumang ôn capa. Teungku ka geuhareuto, barang peunuwoe ka geucalitra. Geupeugah na pisang saboh mu, na saka sikilo, nyan pih kon atra geubloe, geupeugah atra syedara baba. Beutôi. Teurimong gaséh Teungku nyang ka Teungku puwoe, nyan keuh tanda bungong jaroe aneuk woe bak poma. Ho ka keutua peumuda, neuyue cok laju barang nyan keudeh neuyue peutamong, hana gét bangon sinoe di luwa. Neucok neujok bak ureueng inong, mangat geupeutamong keudeh lam kamba. Nyan geupeugah asoe geuyue cok geutanyoe, bungkôh geulakée pulang, bék jeuet keu utang singoh dalusa. Ka jeuet asoe lôn tuan cok, kulét lôn tuan jok pulang. Tapi meunaroh Sprite ngon Coca-Cola naroh dalam, nyan lôn peugah awai nyan hana lôn pulang kaca. Nyan lagée rumoh adat nyang geupeugah geuyue keumbali, geupeugah kon atra pribadi, geupeugah atra ibu PKK. Cuma lagée u pawai nyan hana payah pulang, bah tinggai keunang-keunangan hinoe keu putroe muda. Alhamdulillah, limong-limong kapai jitamong, jiteubiet limong jitamong dua. Barang Teungku ba beuseurta rombongan mandum ka kamoe teurimong, ngon até seunang, ngon dada lapang, ngon jaroe teubuka. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bah Teungku peugah nyang barang nyan hana yuem sagai, bak ulôn tuan cukôp meuhareuga. Bah Teungku peugah ié saboh buk kreueng, bak kamoe aneuk ujeuen sang laôt nyang cukôp raya. Bah Teungku peugah tanoh saboh jak, bak kamoe ticak gunong nyang cukôp raya. Jadi alhamdulillah ka kamoe teurimong rombongan dan barang bawaan. Cuma sigohlom nyoe lôn idin untuk Teungku tamong, jeuet lôn tanyong nyoe dua krek haba. Hana masalah. Nanggroe lôn sukon ujong keureuto, moto bot jiwoe tamong kuala. Di Krueng Lhoksukon jimudik seungko, di Arakundo jimudik buya. Nyoe Teungku Linto ka troh Teungku puwoe. Na Teungku peurunoe bacut meusikrek dua. Jeuet jibeuet kitab Al-Quran ngon beuet kitab Jawoe, sabab kawen nyoe Teungku kon pura-pura. Meunyoe han jeuet jibeuet kitab Al-Quran ngon kitab Jawoe, sang ka payah meupuwoe di meurunoe keudeh bak ulama. Teuma meunyoe pih han jeuet beuet kitab Al-Quran ngon kitab Jawoe, ka keubah inan sikhan uroe linto geudong di luwa. Teuma meunyoe keu bacut dara barô kamoe nyoe na teuturi, na teukeubeusôh, nyoe di aneuk ureueng mupo tujoh ulama. Nyan ban, inoe di geudong ureueng jih inoe phon geubeuet wahé teungku droe. Tudoe ho Samalanga. Mungken nyan keubah watèe nyan meurumpok ngon juru droe. Nyan ilôn hana lôn kalon wahé syedara. Ka nyoe? Jadi alhamdulillah, sabab kamoe uroe nyoe meupiléh tika nyang sabe reubeung, meupiléh ureueng nyang taat agama. Teuma meunyoe nyan hana jeuet geukheun, nyoe ka payah kamoe theun sinan di luwa. Nyan keuh teungku guna jawaban. Oh, lagèe nyan teungku. Jadi, tanyong bak kamoe meunoe masalah agama. Reutôk di Aceh teungku cit di ho Padang. Picah geulumbang di ho nanggroe Sumatera. Ya, ya. Meunyoe neutanyong bidang pendidikan, lôn tuan meudukung bidang agama. Ya, ya. Sabab ka teupeue jameun dilèe tanda-tanda peugah ileumèe Tuhan dia mita. Ya, ya. Phon di abeuet nyang teupat. Hinoe geudong phon geujok jabatan. Meunyoe teuma di ho sambông Samalanga. Oh, berapa? Watèe troh Samalanga nyoe baru geujok jabatan nyoe luwa ngon dalam lôn tuan ileumèe agama. Bin hana patéh haba lôn tuan. Oh, jiwa keunoe cit undang keu bak musala. Ya. Leubeh kita-kita meuheboh pang, jadi pang heboh mana? Oh, nyang kalau. Nyang menjadi peunahun kita lapan, ya. Itu doa aku jadi boh mana? Ya, ya, ya. Ya. Alhamdulillah. Cuma bukan lé jarang ada utang yang cerita, yang paling Holland dengan Yaho Kalifa. Ya. Bukan ada yang bidang agama pada lôn tuan, yang bidang masakan hanya kuasa. Ada yang baru, ada baru. Takon buah pling, apa yang belajar, nanti kamu agam di patah yang selera. Ya, ya. Bila hoban hawa tengah gulai bak pisang, punya tinggi rantang kita gulai di bawah. Ya, ya. Wah, ni takon nyang gulai bak pisang, takon yang singgah memang nak ini dia, apa dia? Hai, dia gara-gara bak pisang, kayaknya. Jadi, alhamdulillah. Nanggroe Aceh nyoe keu Darussalam. Teubiet undang-undang thôn 2001. Geuyue meurunoe dum sigala bidang. Trok bak soal masakan urusan ibu PKK. Bèk teungku tanyong nyang masalah masakan. Nyoe aneuk lôn tuan, di mantan ibu PKK. Watèe PKA dilèe saboh jan, nyoe keuh aneuk lôn tuan nyang cok juara. Jeuet teungku jagon kuah beuliku ngon péh asam belacan. Han payah ba pingan u rumoh juda. Jeuet jipeulemak gulèe boh pisang, nyang di gobnyan dikabut biasa. Nyoe lôn sa teungku. Nyan meunyoe teumé peulemak nyang utôn bak pisang, nyan lôn takot ya sigam bak poh 3 malam. Jadi, meumada hana bak ulôn tuan, lôn pulang lom keunan bak jamé nyang ban troh teuka. Jadi, bunoe masalah agama pih ka geutanyoe, masalah masyarakat bunoe. Jadi, jinoe teungku, nyang penting that-that ilèe, tapi nasihat antara linto ngon dara barô, karena lôn kalon aneuk nyoe meurumah tangga karena ubit that umum. Ya, ya, alhamdulillah, silakan. Gampông Bintang Hu nyang aneuk leupie 'oh murit, meuriah udép aneuk timoh meukalon. Meurumoh tangga aneuk gata ureueng nyang beudua nyang ingat keu sép-sép, nyang keuh riah udép aneuk bandum bagi geutanyoe. Bèk bak keumayang singoh mirang kulét, 'oh ceumeuti nyang luka ngon asoe. Bèk aneuk igop diseumayang 'oh watèe mugét, nyan teungoh beutraktik neuraka jeuet sagoe. Seumbahyang limong aneuk jingan tauhid, 'oh watèe teupeu teungoh pangkai teungoh. Yoh mantong muda aneuk gata beudua usaha aneuk beusép peuleuh meuratéb nyang meutujoh po. Meunyoe ka maté bandum tanyoe hana lé udép, beureuga bangkét duek. Nyoe ingat akurat, oh dara barô nyoe lagèe mantong aneuk dalam agama. Wajéb tasadam gata aneuk gata kulangko nyoe malam meunurot gata aneuk ka hana beda. Nyan muka beureumèh bèk peubeungèh droe, bèk hana pupul teukuhu lé mata. Bèk bacut teunak eungkôt jipo beusôk nyoe gata aneuk ka peudong dawa. Harta kana aneuk beuteupeutimbang, beuteunang gata ubit keuluwarga. Watèe walako aneuk beuna seulamat, hai meunan aneuk seunyuman beuna. Supaya aneuk masa seunang yoh di tandang di ayah gampông. Hati nyang susah geutanyoe geulisah hambat, maka na meunan aneuk tanyoe bahgia. Rumoh tangga göt aneuk geunaséh Tuhan, nyoe beugöt hai tan ngon judoe gata. Beugöt hai aneuk takadam lakoe, akhé gata aneuk asoe syeuruga. Syeuruga inong meunyoe tapak lakoe meunan hareuta aneuk Nabi meusabda. Bukon lé sayang aneuk takalon panyöt nyang maté tiga phon alhamdulillah. Iman teubuka ngon etikeuet beugöt, odat rumoh wan aneuk kana putaba. Trok nibong panté bidari meurendam leuwih nyang gampông ma. Beude sinoe tameudawa dawi sahana gadhi goh pandang rupa. Jadi dua aneuk nyoe ka sah suami isteri, ka meukanuri ureueng peugöt pesta. Ubé na teuh sinoe roh jeuet keu teulawali dagang ngon ié pih hana lé dawa. Meunyoe meunan Teungku Harto, 10 jaroe ateueh jeumala. Rauh nyang ka lôn tôb bunoe ka lôn do, jinoe ban peuet boh sagoe ka lôn tuan buka. Insya-Allah. Jadi, ka inoe mak peungampé, neucok ranub lam batée di dalam puan, neujak kheun rombongan jih pat di luwa. Ah, beutôi. Kru seumangat bintang sikureueng, keunoe jak. Ah. Kru seumangat bintang sikureueng, jamé tajak tueng tapeumulia. Beudôh eu pocut dara barô, linto tajak tueng, bék lé na dileuen peutamong u dalam istana. Jadi linto ngon dara barô dilée neupeutamong, neupeubri saleuem lheueh nyan neupeumat jaroe. Nyoe pat reusam geutanyoe adat ngon kanun nyoe keuneubah jameun keu aneuk nanggroe. Jadi dara barô ngon linto dilée neupeutamong, neupeubri saleuem, neupeumat jaroe. Salam, salam. Teungku linto ngon dara barô neupeutamong, neupeubri saleuem, neupeumat jaroe. Nyoe pat reusam geutanyoe adat ngon kanun nyoe keuneubah jameun keu aneuk nanggroe. Óh lheueh nyan tamong u dalam pocut ka bék lé dileuen beu roh uneun teuk óh geumé lakoe. Jadi mari sama-sama tanyoe sambil linto ngon dara barô tamong di dalam, mari sama-sama tanyoe meuseulaweuet keu Rasulullah. Sallallahu wa sallam.